Dziko limasambula. Amayi ndi abambo, ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti ngati pali chinthu china chimene chimachitika pa dziko lapansi pano, pali anthu oyipa kwambiri amene amatha kukutenga munthu uli pabwino, ukuoneka bwino, koma kusambula. Zimachitika anthu m'mabanja anali atsikana azibambo ooneka bwino, koma lero atamanga ukwati ndi mamuna amene analonjeza kunena kuti azakhala ndi moyo wopambana, lero umene ndikunena pano anasambuka, anafika paja pooneka kunena kuti anthu kumati kamtsikana kaja kamaoneka bwino kaja ndi kameneka, nyamata uja amasamba uja ndi amene. Alipo anthu ena ngakhale muzintchito akamakulemba amakufunira, amakupanga promise, kulonjeza zinthu zabwino kwambiri zimene zitachitike, koma ukalowa pa ntchito paja ndikuti amasambula. Anthu kumafika kuti kodi abambowa amagwira ntchitodi? Ndipo ntchito chimene amaziperekera muja ndichifukwa chani akuoneka chomwechi? Dziko limasambula. Koma lero ndili ndi nkhani yabwino. Alipo mmodzi amene amatipasa ife ulemerero, ndiye Yesu Khristu. Ngakhale dziko litatisambula, ngakhale dziko litationonga, koma Yesu Khristu amatikweza, kutichosa apa ndikutikweza ndikukatiyika pamwamba apo, chifukwa Yesuyo ndiye chikondi. Amayi ndi abambo, kuti lero mukaziyang'ana inuyo monga mmene mulili, ndi zinthu zimene ziti zimene munganene kuti Satana wakusambulani nazo, kandi m'banja, kandi kuzera kwa anzanu, kandi kuntchito? Bwerani kwa Yesu lero, chifukwa Yesu ndiye chimwemwe chanu. Yesu amachiza mabala owonongekawo ndi kupasaninso moyo wosatha. Akuti, "Idzani kwa ine kuti mudzakhale nawo moyo." Moyo wosatha uli mwa Yesu Khristu. Woyipayo kwake ndikupha ndi kuwononga, koma Yesu anabwera ndi kufunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho. Inu ndi ine mtsiku la lero tiyeni tindalire Yesu, chifukwa Yesu azatikweza. Komano tikakakamira kwa Satana, Satana amasambula, amakutenga uli wabwino koma amakutaya uli chiserekwete. Ambuye akhale nanu, akuthandizeni kuganizanso moyenera. Munali ndi ine Victor Khaula. Zikomo kwambiri, ndimakukondani.